Sumisali sih orang namin terluin wa di pariban namin barang sigisang na makasuntun ulang tagawin sa sedaryo. Gabi kapariban. Las sino to ko namin terluin ma dia kapariban muna marinde di akabar taruh foto ya deh. Sada pakaian ng pulo dari di lugar tahun. Saling tutur kita kabar. Oh, lo, amang baru irsa. Saling tutur. Di bagatan ni, di bagatan tikor orang kami yung adison pariban muna sa luna. Sokoni ma dia akan marang di. Sokoni ma akan mengurung nabi. Sokoni ma bereng di beredi. Naga di luar nabi simbang. Ima sokoni na pasahaton akan selat sinoro tak lubuhin ma di udah ta seterior. Jadi di silanya akan memburu tumbe. Sokoni di nama dua. Jangan silap pakarong na dua silap paudi. Bola pada ide akan selat sinoro dong. Akan ulas negara jakolaku main namion. Do tu angin namion di pasar tabi. Sudah bawa tu mereka kisang dapat masuk baru. Jadi sokoni ma di anak nami. Sokoni ma do di meku mulai tu kuari periode. Batu dua pelgani rohan abi tu. Sitara. Berarti ma do di sana. Murah periode itu tapi dong Malaysia sebutan udah non sampai manibak di bekas tikyo. Mari jadi imam. Ira Sarawak udah ngarang lugun dari HP mereka orang ngaji sini. Maka amang borong, na borong tadi bambu. Songoni mado akai jam sebi. Juga kan ni. Mari dia dia kalah sini mata. Pai masuk udah kok kata kon, abang udah potong ni nagulat nama. Tong ma kubaga jakata kuliah dah. Marwani wedang muna. Nasab ko na itu di muna. Tinala mo jago. Sokoni musik pada dia kakado nona musik dalam musik kami. Pada dulu berkali ruangan kami di Bestam di bagian sedarion. Saya juga orang tua tadi pada dapat pas mahamu nanti. Mari dia kau lota. Dia marok kon na juju man dokok tu bigi. Tu menda hau. Hawa harus dia kena. Tu menda hau. Kana kalinda perasaan emosi. Dan itu Balap dong. ngadi buka muna no ayo lo muna di masa sedo mar rumah tangga muna. Burju mau mana toras sokoni wado pas ngadua. Madu tu. Sandabi matutu di luluan nama kelas nironga. Ison ipernikah hamon angkitku Citra. Sonari masedabi maju anggo hami tong nama borongin anggo atakko di kodonokku. Iro tutu di hamuna dua anakku do indekku. Hamulai nak kaningan ngahula tangi budang yang kababasta. Mulai ibuka nak kaningan ulot to nanti. Nahulo isi yang iku molori punanna ihamuna dua do. Mulau memang nak kubo teman dok hata, ada hataku si sauti kau di kodonok. Sada tambah sada inna mulai pasikolan ikut dua. Alai mulai rumah tangga gi anakku, sada tambah sada ikut majari sada. Ima molo pangidu aku nobel ke Tuhan muda dua anakku dohok me. Tano serangging mas seranggoman. Tumbadat tapi pada oda otot ditaima masih gonggoman. Tum nakolani peang gida, hataku doh. Tum natipis peang kagado nami. Song tatay ulos torok rabu. Say torok matutupin ang parmuna na dua. Say dubuan anak maho tubuat borong gi. Nungat tay may tong sarung matua. Kak Citra adalah kakak yang terbaik yang pernah aku miliki. Sekarang kakak sudah mulai hidup baru. Satu, aku merasa senang kakak menikah karena kan sekarang kakak udah menjalani hidup berdua dengan abang. Otomatis kakak lebih fokusnya ke rumah tangga yang baru. Yang kedua, sebenarnya aku sih nggak merasa sedih kakak nikah karena nanti kan biasanya kakak tahun baru kalau pulang dari Pekanbaru ke rumah. Sekarang kakak pulangnya nanti ke rumah sendiri, nggak ke kampung lagi. Tabay. Untuk abang sekarang menjadi suami kakak. Semoga
abang menjadi suami yang terbaik, menjadi pengaduan untuk kakak. Karena abang tahu kakak kayak mana orangnya. Dulu penuh dengan kesedihan. Semoga semenjak kalian menikah menjadi sukacita, damai sejahtera. Amin. Kami nung gede. Walau panggilan nani sama nari Laguna. Waktu abang pergi ke Sibarang. Pernah aku dari sana. Kamu kenapa kamu tuh? Jalo mas jalo. Jalo aja. Sayuko
dua pinipis na niya. Ingot to HP mo. Ingot kami, markamani. Kami do nadal majalok. Anggo hading ganan ni Rohamunay. Mamerek kami markamani. Sangat si Tutudo. Dam sang karuhan namin, songonon. Terus pasangat pamuk kami markamani. Nampe idang marbaba berekon. Dohot dang marinang. Anggo kami tulang na ingot bahagi. Mulade may dihamu eda. Dohot na si bisak kupe. Sarma tua mahamu. Dang lupa hamu matingot tago magamani. Kami dan talu majalo. Berek na duhot. Nakas tuh pa bereng-bereng. May diwa. Dengan ni Rohamunay. Namaragula-gulay. Margamani ki. Tung pinagpigahanan ng jong-jong isot. Margamani. Baunang makurai Rohamuna tuham ng kamarga. Manik. Ang buhami ingot duhami. Duhamu palagi. Berek ko na duhot. Siti na doon sigura. Bos marohamuna. Ang buhami. Margonggom na ito dinamit. Hinapos na biyon. Tung pesongoni. Pagjonggong namin. Ang kamargamani. Lakas marohamuna. Besaku do edaku. Sarma tuha mahamu. Tungahape ulang muna. Tatala sa unang lupa kamu. Gumasubang idoy. Nangarasa mo na patidag namin. Gabi adong mangururo hamuna dari gani. Tumuti ko behata ko na si Besa do edaku bay maka. Idoy nang. Tita. Dohon. Anakku. Oh anakku dohon. Ala na siya na kuribat yung hano dohon. Omakmu. Ala yang guberekom. Tita. Pinupus namin mo. Asa buto hamu. Tita. Anakku. Duts. Rohamu na marmatangga. Marsya minang kamu. Una nga dong. Ibigay hami. Tarlon. Perburuan namin margamay bang. Soto adong. Makurangi rumah tangga muna. Marsya minang kamu. Una nga dong. Smoko berekku. Tita. Ibu ko tadi ko kala na sila sa ibu. Eda. Mangolo do. Makmu diyan. Inang. Alay buhabe. Songoni do pe. Bertubumu. Songoni do pe. Rezikim. Alay ang buhami bereng mahami. Dohulam margamani. Kolong daruhan ang mereko day nang. Palagi si murah dohot to inang. Dangadong tadaho inang. Nasumarbapa nasumarinang. Ingot dohami inang kami. Baka sa ikulo bihamu inang. Asa marni pina baga mahamu day inang. O madalam muna matsari inang. Tumpe. Murah tamuan non. At hindi ang medan. Ba say dapat matari ang mahamu day inang. Ahay lahok kamu. Ahay keratuhok kamu. Say gabi mailungan ni Tuhan. Asa marasakap pa isude at orang tua day inang. O songon aha dalang susubul dalangan di maraba iko baga doho marsimatua doho kapatua doho marinang tua sa tarpuji hoinang sa bulungi raja hoinang ihamu berenami do nahulo mula tumana gisang tang baraja matokka tumana berenami do burmeba mula timeto itikiro hami tulang mergalingga Aliman ng behave de haroro nami laso hali papatangmu laso karo hali tuti isona no pasaton nami sada ulus ima gorna ulus ke panjang ulus gorok mora labatan na pengertian asa urus ni titik sian dokter ro di rumah tangga tutup jadi asa so kata ni nama to si dohonokku ya ro pal ketang matok kata arum pamali patimalugun ala ngasohot to marga gisang to marga simalugun arum pamali patimalugun toras bulung tibaho, toras bulung sirere, toras rumah tangga muna mataro, ibas tulang mergalingga akan berbeda. Ayo madoro. Jadi soal ulus pasal nami, setai, mula putung sosahat tu mergilisang hontang marane anak te hon ulus tu mergilisang. Alana hula tu mergilisang. Alai alam behaba bena korwan mergilisang benyo pergeli honna. Kola mergisimi bang nona mergingok ladan hula na, siapa mergisimi bang di hawa nami. Soalnya matu hata nami siapa mergalingga para tikon. Ijol nulmuna wala tema gali dalah orang wala tema di dulan akanon badak tuhamu ya pehon dak kasih pasingok do pasu
Kalau kami mandok, dia pasola, dia nomor rumah tangga kamu, rak dohot sigir sangon. Sahak matotong, pakai kamu per rumah tangga wanita. Kalau, karena kalau nomor rumah tangga, kurang do, membuka do, murah, mau tahu Yahudi utus so. Sahak besar madura, dokol do, mau do perjuangan hidupi. Nah paling utama, singa-singa tuh bere. Nah paling utama, dan ada ngoduk pikir kan, jumodo, asa dagat ko, meradupon, hula-hula tahun, marga sinetong. Apa ceritanya? Kalau semangat kita di luar asing, apa ceritanya? Meradupok hula-hula, meradupok keluarga, dang, boy, hita dagat, itu rongsna. Atau roh kami mata batoko, kami tulang memarga manik, naik pasang hatong ma, ulos, nanti na abal, las maronda, asa dokorom ma, songon hatay na dua-dua, asa adoris mata doras, ador si pora-pora, anak pedi hol bereri, dohor boru na olong awora. Asa bukulan di si bagading, idolok kita ngiringan, bagat ko bere bahamarangi, jala totong masih beriring. Itu jujur muna tuh kami udah yang kalau Gabi tulang. ala nima aming guru tupe sonon di hari dulu kami tiga kami udah magisa loho lasma roha muna ilang bakal gurna repurnam sudah na kerjolo Gabi tulang. marhitima di hamuna papunami tung bohaben non naboy ho bato kami sonon ulus natibis nantar pasatami tuh hamu papunami anggiat matong tuhat tai nangguya kapas-pasuna di hamuna asya songona asik ka atau waktu kita tuhun sikoro di berdua tubunan adu kur mamu dongat tama sarima dua hari namang itu lima siluhur nami siap ula muna marga ho bolong apa pola sila ho nama dapat hatat tapi hamu Sudah ada. iya nggo bona tulang ho nggo sa beda oh karomai kabe Masuk mau sebenarnya tulang halo. Oh. Mau lihat tema di Tuata, mau lihat tema nangkung di hita saluna, di hita nomor lasing loh di Begasa Sederion. Jadi dokon nama perjolo tu ini nang pahok pun kenan, tu pahok pu. Nah sebagai Sederion, nunga majalo kado besar kamu, ima pemberkatan pernikahan. Jadi mulai di Tuata pernikahan itu adalah kudus, disialani ini dijaga, dipertahankan, dan hidup di dalam kasih. Oleh hidup dan nami itu hamuna, molong ngomongulu hamu di bagasan holong, denggado saluna, jangan apa dua hon, ingot tamu pasangapon. Kamu keluarga besar naibang, wala ada tulang. Isotong dong kami hula-hula muna namar hamaranggi. Nakiningan itu sonak malila, si mangucong marpaung na 70 pardidi. Molo parudor sa lulungan gue si pardidi itu sonin na. Ahido. Jadi si mangucong marpaung na 70 pardidi sa di sonak malila. Kasi boto ko ate, kok poda, ako baba ni nyono mo na te. Olo. Sa pagkabaru, ako dison. Jadi itong moran ako pinmawakili te, buruda, dokter aku, susunin ang hamusalog na keluarga las marohomote. Ya betul lah. Jadi jauh hutan namin memang disubul. Agak gudang dokter Junat tu sih, agak mau dudela. Jadi siapa honok tu hamuna saluk na keluarga besar molo pituk songonya no si dua nami. Tu bahu pun nami olas marhamuna te. Naboda pasu-pasu hamuna saluk na. Adong dong siap kawak tu dinalau pasato na kapasu-pasu kami. Ngasa pasu-pasu iseliling ora te. Aka dapat na nama ayo. Sarunga tu hamuna saluk na. Aka na boru nami dong amang boru nami. Dia mau bahu pun nami na dua. Tak pula gudang besi dong. Wah tunggu dong nakian ke hatapuda doa tak pasu-pasu. Dak siap beranak ingat deh. Iya. Di madarmia deh. Madari hela kita siap be mulai diskusi. Jadi si doang nami tuh hamuna holani nama. Rau ni perumah tangga muna doa ke hatapuda nau pinasain na dua-dua ta. Tuh hamuna deh. Marholong meruha. Silam-lam uruk-uruk silam-lam ay itu ada darong marungu tunggu senario ko bereng di pesta tahun. Sudah kita marlas ni ruha. Masih nasura. Alani tangyo kamu mati. Ale anaha tangi homa pangajaran nyamangmu jala unang tuison puda ni inang hola nido ay bulang-bulang hasuluan di ulung jala hor-hor bladus di rukungmu hatani de bata di luluhamu ate lihat kitab dah molo bawa non petor pamurahu bati usop 5 ya uedu oh iya markebor iso kita saluda siapa tu unarong na sotaida awas, kebiri apa mau? Jangan banyak.
Kita
tikon. Bayo majo Laguna ado padoa manat mardoka tuko coba marhula-hula. Hula-hula nami do dewata do ide kami. Hidup pangalapan pasupasi kami. Aima Laguna Sobama Dewata. Gabi. Baik, atur perkibon. Oh iya. Disaluhut nak kata pula pinasaan ni raja ni tutur talak taningan. Adong dohatan itu hatta nama dokon tangiang dudalan na asa taruliho. Auhum may dibagasan perserepyo mo marhitehot tangiang asang giat taruliho disaluhut na pamodawani. Jala sa sige berdagion kesuksesan ni rumah tangga adalah menerima pasangan hidup itu tanpa syarat on catatan di hanguna. Jadi ulang pola adong ikosongon doha asa ola, ikosongon doha asa ola. Jadi ikoniwa sada bohal di hanguna jala bos dorohan nami namar ningot to muse di bonan yarin jala ala sebulan yari mamiro napasahatan perhitian di pasu-pasu molo na mga lopok ko Tuhan ta debatado asa anggia ma tarida ma rondang ni bulan di tonga-tonga ni rumah tanggam jala salasian bonan yari hamiro saya bisar matong mata nyari jong-jong di bukulan di rumahmu olak nyo 7 lanon sa silas ni roha ma si tomota muse ala ni ma sadohon masong padok na kasi tua-tua digijang arirang dito pangkongkonan pinitan ni ulot na sa salaryon nasudya di bada mula sirang tapi muna magtong marsidok matutu asa eme di piar-piar may di jumur di pandegian saya tubuh di ang anak na pistar buru para mas jalan para eme jalan nabuy pangusandian asa sahat solo sahat tubutian 1 3 ras ini benar sahat muna adat nagok tu raja ni hula-hula muna marga may bang taruli ha medok kunan yare muna liling mahita mangulutuk bahannya mata nomor 2 di bata saat kabian jala horas di hajul maun so ni maswara asian hayung bunan yarim hatami hata tabat di hitan marhabarang gitu Tuta ala totok kita di bagasan hai pasok sahat tutikyon mulati manang dihita saluhna di haradion ni rohata lasohata sahat tutikyon mangulahun ulawna di hauna berenami nang burunami besok kami tulang muna marga sinaga molo di toga di dok mon si tobak sabubu si lopik jari-jari si basah tangyang tok tuta dewata mulai jadi Om Hami rumang na tulang muna torok dunia kami akan tulangmu ala yung marbuhabay ng ma ala niya kaulaon si budang lola gabi omma haroro namin tusong ni Pinoy marlasroha hami katulangmu marhiti ulaw muna ulaw ta di baga sa sadaryon ima na mamuka rumah tangga na baru hamuna macalaw paso-paso pardong asaritiyon siya debata marhiti huria nang aka paghaladona aw kamu may di baga sa roha muna ulaw kamuna akajamita doho akaboda na pinasahan niya ka situr na torok
di garal hamung ada muna tu hula-hula muna dengan tubuh nami marga mebang teruli tok kami dia ka pasu-pasu dia ka jabar terlumodi ima di sinamot na pinasaha muna na kaningan tu hula-hula muna dengan tubuh nami marga mebang kun salo hami jabar sinamot kun salo hami ma jabar juhud siap dengan tubuh nami di salani marlas dero hami tok pulang muna di bangsa tekion tuk songani venon na boy pasahat kami aka ulos setoro rabu las marohan ibadah muna las marohan itu di muna bereda jadi kurasa langsung mama aka ulos solong aka merasa hirang main na marisihon gadong si Papua bada muna nang jadi sirang totok kamu sa tunasarong madua nito nina bulong ni salak las mangihut bulong si koro tibu mahamu mga paanak habok mga paworo sa isulu sa tinogutubatian lili kita mangolu khorasma jara gabian jadi songoni ba di hamuna dongat bunami pasatay ma patikyon reza di dongat tubuh muna baik kamu hatay di hamuna dongat sepak kilalan nami ak kahorang ula-ula jadi songoni ba di hamuna amang baru nami pasat kami ulus holong tugere nami doh baru nami alanya kaholong don yang kari berperior rupanya soalnya mah dia ungkar musik nami kita kami mah musik nami asal pasal tadi ulas holong tu bere dohot baru nami ada mah musik na toga sinaga
rajai kerajaan kami hidup dan dua dan sudah turun sampai sangkok palia dan sudah manok bahula-hula molo petung tangan kami sesadia songoni masih dengan kami diamuna para musim kami Gabi baru dan sopai asal kami akan tulang kami di sodo opung boru kami dawak ke nama oh garis dihukum sobanami nasmarohamuna molo petung holan tangan marsobahami di bagas satikyo alani upasatami matuhamuna kedua ada Tuhan muna di bagas satikyo rohamuna marsoba tuhami aka salu nama orang hula-hula patunglah sorohanami aka mangburung di baik kamu di pasangat pamuruhami aka hula-hula muna terlumui ma ditortor nami tortornya ka hula-hula sama dilok nina tua-tua itu dihutur dakka-dakka manghut eweng-eweng di patortor kamu hap saluhut na horong hula-hula mangihut nang aka heweng silas merohan nami boleh ni jalo hamuk mana
siang amata liwatan marhite tanyang nami to mata pandingan pasay asa songon nidok nina dua-dua mah bonanya pulih siap dulu ni sitapongan martaba dihamok kana uli martaba si zaman di tangan dipasuk-pasuk Tuhan so mani mazo atas yang kami huna-huna muna tulang muna marga sinaga atawan kata taban pasartan lima tu dongan nami dison kubat pahami do ulos Tuhan muna ulos mangiring nalao apa muna aka hata pasuk-pasuk hata tangiyang sa situan natorok terlubun lima siang hula-hula muna lima kami tulang muna tuksoni be bere hasian dohot di boru hasian naboy hupatu pahami di bagasatikyon lasrohani barang muna lasrohani tadi muna tangauhod do bisa luhut na hita akan mangulun Pajoro. Dari soni mah bere guru tu bisa las maruhani bere muna las rohani tadi muna ada bere dah do di boru nami. Jadi soni mah di hamuna par musik nami asa hupasa tali ulos bangiri asa papok kami bere nami do boru nami utoman di bagas nasida tu bagas na marapang na marjolor baik kamu maju musik na arang-arang dairi
Jelas